Azul, mselxir merra fell-awen, d ttiɛad n tesgilt-nwen Tizi n wass-a. Lameɛna Tizi n wass-a, ass-a mačči si le studio n tesgilt neɣ si Lezzayer tamaneɣt, lameɛna syagi si tmaneɣt n tmurt n Kanada, si Ottawa, deg i neɛreḍ i wakken ad awen-d-nesbuḥet ciṭ ɣef leqdic xeddmen aytmaten-nneɣ Imaziɣen, beɛda Leqbayel, dagi di temdint-agi n Ottawa neɣ di temdint n Montréal, di tmurt-agi n Kanada s umata. Akka i t-id-nniɣ, d tasgilt n Tizi n wass-a, neɛreḍ ad awen-d-nsekles syagi si tmaneɣt n Kanada, deg akka i d-nniɣ, ad neɛreḍ ad d-nawi awal ɣef leqdic adelsan i xeddmen iɣriben-nneɣ dagi di tmurt n Kanada. Dɣa yid-i sin ahat gar imezwura i d-irzan ɣer tmurt-agi, ɣer imezwura i yegren irebbi i leqdic adelsan dagi di Ottawa. Ma bdiɣ-tt-id s Mass Muḥend Weld Ccix di tazwara i d-iniɣ azul fell-ak a Dda Muḥ. Azul fell-ak a Murad, ansuf yes-wen ar dagi ar Ottawa. Tanemmirt. Ɣer tama n Dda Muḥend, ad yili diɣen yid-neɣ Mass Usɛid Saɛdun, neɣ d netta d imḍebber neɣ d anemhal uɣerbaz uselmed n tutlayt n tmaziɣt di temdint n Montréal, aɣerbaz ilmi fkan isem ines. Azul a Mass Usɛid. Azul a Murad, azul yakk i yimsefliden n Dzayer TV, neɣ i tedwilt n Tizi n wass-a. Tanemmirt d tameqqrant. Nniɣ-d sin inebgawen n lḥerma, neɣ ahat d nekkni i yellan d inebgawen n lḥerma ass-agi ɣer-sen. Dda Muḥend, ad tt-id-bduɣ yis-k. Nniɣ-d kečč gar imezwura i d-yerzan ɣer dagi, ɣer tmurt-agi n Kanada, beɛda ɣer dagi, ɣer Ottawa, s waṭas n wafud d ameqqran. Ur teqqimeḍ ara kan ahat d aferraǧ, lameɛna tgiḍ irebbi waṭas leqdic, ama d aɣerbaz n la Karouache i d-tesbeddem uselmed n tutlayt tmaziɣt i tarwa-nwen, ama d leqdic akk icudden ɣer wayagi. Ḥṣiɣ di tazwara uqbel kulci, amek yella akk tazwart leqdic-agi n ccɣel-agi mi tgiḍ irebbi? Azul, tanemmirt-ik. Zik-nni dagi ur nesɛi ara ayen tadukli, ur nesɛi ara l'association. Ma tebɣiḍ, amek i d-texleq? Texleq-d ilmend uɣerbaz n tmaziɣt i d-nexleq dagi deg useggas n septembre, deg useggas n 2000. Dagi nexdem, nekkini netqubel kra n yimḍebbren dagi, di ministère de l'éducation, naten dagi, i wakken tamaziɣt, ma yella wamek ad tt-skecmen langue internationale. Tagraɣlant aynat, tutlayt tagraɣlant dagi di le système éducatif de l'Ontario. Yiwet, ma tebɣiḍ, la condition nécessaire i wakken ad tuɣal tutlayt tagraɣlant, ad tekcem, i wakken ad tt-slemden dagi di le système éducatif, ilaq ad tili, ilaq ad yili ugdud n tutlayt-agi ad ibedd deffir-s. Ilaq ad yili ugdud neɣ tadukli ara iɛawnen annat imḍebbren-agi i wakken ad slemden. Ihi d wagi i d ssebba i fi d-nexleq tadukli tadelsant tamaziɣt, la Karouache, Association culturelle amazigh d'Ottawa-Hoche, i wakken ad tbedd deffir uɣerbaz, i wakken ad tḥareb ɣef uɣerbaz n tmaziɣt. Hata d acu i d-yewwin. En septembre nebda la démarche ministère de l'Éducation, septembre 2000. Le mois de, le 4 novembre 2000, qeblen-tt langue internationale, belli tutlayt tagraɣlant dagi. D acu i d lmeɛna-s? Belli deg iɣerbazen zemren ad tt-lemden aynat inelmaden, u bac ad tkecmeḍ ar l'université, tesɛa sin les crédits. Akken ad d-iniɣ kan, nessemɣawlat, dagi i wakken ad tkecmeḍ ar tesdawit, ilaq ad tesɛuḍ 30 les crédits, les crédits les matières. Llan 18 les crédits, yiwen-nsen yakk, medden yakk obligatoire, 12 les crédits qqaren-as optionnel, ad ten-textireḍ. Gar axtiri-nni, llan ayen imi qqaren tutlayt tagraɣlant, c'est-à-dire langue internationale, illa l'espagnol, le grec, le latin, u deg-s tamaziɣt. Ma tebɣiḍ, ma teɣriḍ tamaziɣt, sin les crédits tzemreḍ ad ttwaḥsaben i wakken ad tkecmeḍ ar tesdawit. Ɣef wayagi i fi d-nexleq tadukli-agi-nneɣ, i wakken ad tbedd u ad tḥareb ɣef uɣerbaz, yak ɣef uselmed n tmaziɣt. U tadukli tettwaxleq-d le 17 novembre 2000, et le 9 décembre 2000, le 9 décembre 2000, i yelli uɣerbaz n tmaziɣt, l'enseignement n tmaziɣt dagi di l'Ontario i yebda, le 9 décembre 2000, aselmad amezwaru d Aɛrab Sexxi, aselmad amezwaru d Aɛrab, u yigad i iqedcen i wakken ad, arbaɛ i iqedcen i wakken ad d-texleq tdukli-agi, illa Ḥmed Bucbaba, Ḥusin Tulayt, Racid Begnan, Aɛrab Sexxi, yak d nekkini. Nekkni i iqedcen i wakken ad nexleq tadukli-agi. Akken kan ad d-nessefhem, a Dda Muḥ, ma tsulfeḍ-iyi, d akken tutlayt tamaziɣt dagi di Ottawa ur d-teqqim ara di leqdic-nni adelsan, neɣ ahat ayen umi neqqar tiwizi, mačči lameɛna tekcem officiellement dans le système éducatif. Akka, d ṣṣeḥ, tekcem dans le système éducatif, lukan truḥ ministère de l'éducation, tesɛa les crédits, tesɛa les notes, les bulletins, igad i yeqqaren sɛan les bulletins, amaynat, et puis iselmaden ttwaxellṣen s le gouvernement dagi, aynat l'Ontario, les classes, les ressources, kullec le gouvernement l'Ontario. U ma truḥeḍ, win i yebɣan ad iruḥ ar ministère de l'éducation de l'Ontario, ad iwali tutlayt tagraɣlant, aynat langue internationale, ad yaf tamaziɣt deg-s tutlayt tagraɣlant, tesɛa deux crédits. Et c'est le gouvernement qui la prend en charge. Nekkni nettɛawan le gouvernement-agi, amek i t-nettɛawan? Ur sɛan ara ahil uselmed n tmaziɣt. Nekkni i sen-t-ixeddmen. Iselmaden daɣen akit, amek i nettɛawan iselmaden, nekkni i d-ittawin iselmaden. Beṣṣeḥ ddewla dagi i ten-yettxelliṣen. Les ressources daɣen akit pédagogiques ur sɛan ara, nekkni nezmer ad d-naɣ ayen i ilaqen, aynat i uselmed, mi d lḥukuma-agi i tt-ittxelliṣen. Dagi. Ihi, akken d-tenniḍ, daɣen akit, d aɣerbaz i d-yewwin tadukli, mačči d tadukli i d-yewwin aɣerbaz. Aɣerbaz dagi yennulfa-d, yeɛni ixleq-d officiellement uqbel tadukli. Et akken i d-tenniḍ, ad dduɣ deg wawal-ik, ce n'est plus l'enseignement aynat mouvement associatif, ala. C'est d ddewla qui l'enseigne dagi, c'est officiel, et tadukli, nniɣ-ak tadukli txelq-d, tbedd, lḥemdullah, tbedd fell-as, ɣef ayagi 16 n sna-agi, 17 n sna ayagi, uɣerbaz ileḥḥu officiellement di le ministère de l'éducation, u tadukli-nneɣ akk. Wacḥal inelmaden i yettelmaden? Inelmaden, nesɛa deux niveaux, nesɛa le primaire, yak nesɛa le secondaire. Di le secondaire, nesɛa les classes, nesɛa waḥed 18 akkagi aynat inelmaden. Di le primaire, nesɛa snat les classes, gar-asen 21 inelmaden i yellan. Bṣeḥ zemreɣ, ilaq ad sfehmeɣ belli tamaziɣt mačči i Imaziɣen kan. Tamaziɣt i yakk les Canadiens win yebɣan aynat. Llan Icinwa qqaren-tt, nesɛa Ihendiyen qqaren tamaziɣt, nesɛa Itunsiyen, llan Libiyen, mačči kan i Leqbayel. C'est une langue officielle, dagi langue officielle internationale di le système éducatif. Hata tadukli-nneɣ amek i d-texleq. I yumi d-texleq. Tanemmirt a Dda Muḥend, ahat uqbel ay d-rreɣ awal, diɣen l'ACAOH mačči ala tadukli i d-islal, islal-d ula d aɣerbaz nniḍen di Montréal, acu kan aɣerbaz n Montréal mazal ar tura d tiwizi, mazal d leqdic, ahat d ayen ixulfen ɣer tama n Ottawa. Uqbel ad s-fkeɣ ahat awal, ad s-rreɣ awal ɣef uɣerbaz n Inas. Uɣerbaz Inas, nekkni daɣen xedmen ayen yelhan, nɛawen-iten. Asmi nexdem nekkni aɣerbaz-agi, dagi-nneɣ, illi aɣerbaz n tmaziɣt, Inas daɣen i t-walan d ayen yelhan, ula nutni bɣan ad xelqen aɣerbaz n tmaziɣt dinna. Maca di Lkabak ixulef, mačči d ddewla, d nutni i tt-ixedmen s iman-nsen. D Leqbayel i ibedden fell-as. Nɛawen-iten. Nemlal acḥal d abrid, nɛawen-iten, nefka-yasen ayen mi nezmer, u xedmen, d ayen yelhan i xedmen, yelli uɣerbaz, ur ẓriɣ ara acḥal n snin ayagi, a ɣ-d-yini Mass Useɛdi, acḥal n snin ayagi ula d nutni. Nekkni, aseggas 2000, nutni aql 9 snin ayagi kan i bdan. Tanemmirt a Mass Muḥend Uld Ccix. Tenniḍ-d aɣerbaz n Inas di temdint n Montréal, ɣef yella uqerruy-is Mass Usɛid Saɛdun, ahat di tazwara tikti uɣerbaz n Inas, ayɣer, ansi wen-d-yusa tikti, d acu ken-iǧǧan ad tesbeddem aɣerbaz-agi, axaṭer ahat aqad t-id-nini ixulef ɣef dagi, dagi ama ahat yeshel lḥal axaṭer d imḍebbren n temdint-agi i irefden aɣerbaz, lameɛna liḥala txulef di Montréal. Tanemmirt a Murad. Ihi, yelha ad d-sbeggneḍ amgarad-agi yellan gar Ottawa, gar Ontario akked Québec ɣef le système d'enseignement. Dagi yessefhem-ak-d Mass Uld Ccix, mais di Québec, yella le programme i qqaren programme PELO, programme d'enseignement des langues d'origine. Dinna yesɛa des exigences pour créer une classe. Ilaq ad ilin dans le même quartier un certain nombre d'élèves du même niveau, waḥed 15 neɣ acu akkenni, bac ad kecmen officiellement que l'État prenne en charge ce cours-là. C'est pas évident parce que dans chaque quartier, on est dispersé, on n'arrive pas à se regrouper. C'est pas évident, c'est presque impossible. Wagi d ugur, yeɛni, i d-yettmagar ccɣel-agi-nni. Tlul-d tidukla tadelsant Inas 2009, janvier 2009. Kini bu yecban usiɣ-d ar daxel tdukli-agi di septembre. Ça fait que 9 cchur ur lliɣ ara nekkini. Sliɣ s tdukli-agi tella, usiɣ-d di septembre, ttawiɣ-d arraw-iw, qqaren dinna. Donc septembre 2009 i d-kecmeɣ nekkini. D ababat akka, sɛiɣ sin warraw, ttawiɣ-ten-id. Qqaren, iɛǧeb-iyi ccɣel-nni, keččmeɣ cwiya cwiya, ɛeddan iseggasen, ufiɣ-d iman-iw d aselway. Tura nekki d aselway wis sin deg umezruy-agi n Inas. Ça fait que depuis 2014 i lliɣ nekkini, alors que ɛeddan déjà 5 ans avant que j'arrive nekkini président. Donc, i wacu d-nexlaq? I wacu tettwaxlaq tdukla-agi-nni, neɣ aɣerbaz-agi? I wakken-nni ad nefk imawlan ad fken lamana-agi, ad fken tutlayt i warraw-nsen, tutlayt n yemma-tsen, ad fken adles-nsen, ttɛawanen daɣen, mačči d ayagi kan, mačči d kan d aselmed kan i yellan, yella ad ttɛawanen Iqbayliyen i d-yettasen ar dagi, bac akken ad afen iman-nsen dagi, et tout, ad sen-ṭṭfen afus, et tout ça. Tout ça. Donc, ad tefk idles i warrac-nneɣ, ad ẓren ansi d-kkan, akken ur sen-yeɛreq ara wanda ara ddun ar zdat. Donc, ɣef wayagi-nni, ma tebɣiḍ, i d-tlul tagi, d lḥaǧa nuḥwaǧ-itt vraiment, nuḥwaǧ-itt, ur nezmir ara, on peut pas s'en passer. D'accord. Ahat kunwi, kunemti i ɣ-d-yettwalin lawan-agi, aṭas deg-wen i yesteqsayen neɣ i yebɣan ad ẓren d aɣerbaz n Inas, aɣerbaz n Inas dɣa ma nesmekta-d wuɣur yerza unaẓur ameqqran Zeddak Lmulud deg ussan-agi deg i yella dagi di tmurt-agi n Kanada, Zeddak Lmulud wuɣur ad aɣ-d-yili ciṭ n wawal diɣen yid-s. Ar deqqal ad ken-neǧǧ ad tḍefrem tigniwin-agi ad d-nsekles deg uɣerbaz Inas, sin akin ad d-uɣaleɣ ɣer sin yinebgawen n lḥerma, ad nkemmel awal yid-s. Ansuf yes-k ar uɣerbaz n tmaziɣt n teqbaylit dagi di Montréal. Aɣerbaz-agi tessneḍ-t, yagi tusiḍ-d déjà en 2013. Yella en 2009 i yefteḥ. Mazal-it yettkemmil, mazal-it yettnaɣ ddunit. Donc, nferḥ akka ma ad d-yessiwen wudem akka am keččini, neɣ am wudem adelsan. Sa famille, ses amis. Mais que faire quand ton destin t'appelle ailleurs ? On a l'impression que c'est un choix réfléchi, mais loin de là, on y est forcé et contraint. Voilà, c'est l'histoire d'une école. Non, l'histoire d'un groupe de personnes qui, dans la quête de leur identité, ils décident de s'inscrire dans une école afin d'apprendre la langue de leur aïeux. D ayen issefraḥen. Aḥulfu-inu, ma ad d-tafeḍ aɣerbaz am wagi, ma ad d-tafeḍ imdanen am igad-agi, bɣan ad tili teqbaylit, bɣan ad lemden taqbaylit. D ayen kan i izemren ad issefreḥ yiwen am nekk. Nekk yellan d amedyaz, nekk yellan ḥemmleɣ, bɣiɣ taqbaylit-agi, ahat ad tuɣal neɣ ad tif ahat tutlayin nniḍen. D ayen kan i izemren ad yessefreḥ. D ayen daɣen i d-yettarran asirem. Xas tikwal meḥsub ikcem-aɣ cwiṭ ahat tugdi akkenni. Ma ad nemlil akked imdanen am igad-agi, yettuɣal-aɣ-d usirem. Tamaziɣt di Montréal, nwala ula d igerdan-agi amek steɛṛfen yes-k. Usiɣ-d yakan. Dagi gar ttawilat i izemren ad yeǧǧ d yidles. Am akken d-qqareɣ yal tikkelt, nekk ɣur-i Montréal ilaq ad yili d amedya. D amedya ama i tmurt n Leqbayel, ama i Tmazɣa irkelli. Ad tettwaliḍ meḥsub ur sɛan ara allalen imeqqranen, acu kan lebɣi-nsen meqqer. Nekk ttxemmimeɣ lukan ahat ad sɛun aṭas, meḥsub aṭas n wallalen, aṭas n les moyens, ahat zemren ad xedmen agar n wannect-agi. Voilà, nettwali tura, nettwali lakul di Lezzayer amek, axaṭer lakul iḥwaǧ tilelli, iḥwaǧ, tamaziɣt teḥwaǧ tilelli, ur ilaq ara ad s-terreḍ meḥsub, ad s-terreḍ ifergan, ilaq akka ad tili akka, ilaq ad tt-ǧǧen imawlan-is, d imawlan-is kan i izemren ad s-gen amek ara taẓ ar zdat, amek meḥsub ad yali uswir n tmaziɣt. Di yal tikkelt nhedder ɣef iɣriben, neɣ nesɛa tikti amek akken ad d-nmulud, d akken bran i teqbaylit, bran i yidles, lameɛna ayen nettwali dagi di Montréal d ayen nniḍen. I di Montréal ilaq ad tẓer belli wigad d-iruḥen ar Montréal, amek akken ad t-id-nini, la majorité deg-sen, c'est des universitaires. La majorité deg-sen, c'est des intellectuels. Donc, ḥussen s ccɣel-agi, mačči d l'immigration-nni meḥsub n tmura nniḍen neɣ talliyin-agi iɛeddan. Donc, wigad-agi, ufan nekk bɣiɣ ad ilin di tmurt n Leqbayel, ara ilin. Xaṭer teḥwaǧ-iten teqbaylit, teḥwaǧ-iten tmurt, axaṭer ala wigad yeɣran, ala s leqraya i nezmer ad nbeddel liḥala-nneɣ. Mebla leqraya, ur tezmireḍ ad txedmeḍ acemma. Ass-agi, ad twaliɣ meḥsub wigad-agi yellan dagi di Montréal, c'est vrai, ruḥen-d ar dagi, mais xuṣṣen anda nniḍen. Voilà. Ssarameɣ, xas akkagi mbeɛd i llan, ameɛna leqdic-nsen, ssarameɣ ad yili d amedya i tmurt n Leqbayel, i wakken-nni wigad isselmaden taqbaylit neɣ tamaziɣt di tmurt, ad ṭṭfen amedya syagi, seg iɣerbazen-agi n Kanada en général. Dagi bla ccek, tajmilt ad tuɣal ama i yimawlan abeɛda inelmaden-agi, di yal tikkelt ttawin-ten-id, diɣen i yiselmaden akked yimḍebbren akk uɣerbaz-agi, bla ccek tajmilt-nsen d tameqqrant. Ur ḥwaǧen ara tajmilt. Xaṭer win ara iqedcen ɣef teqbaylit, ur yeḥwaǧ ara tajmilt. Ma d aqbayli telliḍ, ilaq ad tqedceḍ ɣef teqbaylit. Ur tettraǧuḍ ara meḥsub ad k-yini yiwen tanemmirt neɣ ad k-yini yiwen, ulac, ma tzemreḍ ad txedmeḍ kra, am tcemlit-nni n taddart. Win izemren ad ixdem kra, ad t-ixdem. Mačči d tinnubga. Twalaḍ amek? Donc, c'est vrai, nekk ssarameɣ-asen tabɣest tameqqrant i wakken ad kemmlen ar zdat, ur feččlen ara. Acu kan, taqbaylit, ma ur tt-rfiden ara nutni, ulac wi ad tt-irefden. Akka, d tugniwin icebḥen, baḥen ayen din uɣerbaz, nwala-d igerdan-agi, abeɛda s waṭas n wafud d tebɣest meqqren i d-ttrezzun i wakken ad lemden tutlayt n tyemmat-nsen neɣ tutlayt n lejdud-nsen. Ad d-uɣaleɣ alma d ɣur-k a Mass Muḥend Weld Ccix, nniɣ-d keččini d yiwen gar imezwura i d-yerzan ar dagi, ar tmurt-agi n Kanada. Ahat aseggas-a, yaḍra acḥal n Iqbayliyen yettidiren dagi di tmurt n Kanada, ama dagi di Montréal, ama dagi di Ottawa, neɣ di... Nnan di tmurt n Kanada, llan waḥed 100,000 i yellan d Izzayriyen. Gar 100,000-agi Izzayriyen, ɣef leḥsab i sliɣ nekkini, ad ilin ahaqel 65, 70% d Leqbayel. Wayen igerrzen. Dagi di Kanada. Wayen igerrzen deg-sen, nniɣ-d aṭas n leqdic, mačči ala iɣerbazen-agi i iqeddcen, lameɛna aṭas n tdukliwin, ama ula d tilawin nutenti grent-d irebbi i leqdic-agi, ahat di kra imeslayen, meslayeɣ-d ciṭuḥ ɣef leqdic akk adelsan i d-yettilin dagi di Ottawa. Ihi nekkni, akken i k-d-nniɣ, tadukli-agi tettwaxleq-d ass 17 novembre 2000, i wakken ad tbedd ɣef uɣerbaz n tmaziɣt, wagi d iswi-ines amezwaru, maca ur teḥbis ara kan dagi. Tamezwarut, tefka aynat i kra n win iɛeggalen n tdukli-agi, i wakken ad d-sban kra n win d acu i yezmer ad yexdem, tɛawen-it. Tamezwarut, tennunfa-d, texleq-d yiwet terbaɛt, qqaren-as Tilelli. Tilelli-agi, tarbaɛt, tebda tarbaɛt n lxalat, n teqcicin, n tlawin, tcebbiḥ timeɣra-nneɣ, cennut, u yal ma tili tmeɣra-agi i imeqqren dagi, anat di Lkanada, ttekkit di Montréal, ttekkit dagi, sbant-d idles-nneɣ. Idles. Daɣen akit ufran di tdukli-nneɣ, tufrar-d terbaɛt nniḍen i iqeddcen deg umezgun. Deg umezgun. Qqaren-as anat ltara, amezgun amaynut, aynat amaziɣ. Qedcen deg umezgun. Yadɣa, ar tura ssufɣen tlata tceqqufin, tidak n Nafa, abou.com, yak asunejmaɛ, ticeqqufin i yura Mass Aɛrab Sexxi. Nesɛa daɣen akit tarbaɛt nniḍen i d-yufraren di tdukli-nneɣ, qqaren-as tarbaɛt Tiregwa. Nutni daɣen akit qeddcen deg wayen yeɛnan idles amaziɣ, xeddmen isafaren, isenfaren yettuqamen, isaragen, ttɛaraḍen-d, xeddmen dagi les conférences, daɣen akit ttaken arraz i yigad i iqeddcen i tmaziɣt. Wagi tarbaɛt Tiregwa. Ama dagi, ama di tmurt, aki Tiregwa. Daɣen akit tadukli-nneɣ d acu txeddem? Txeddem timeɣriwin, tessemlay Leqbayel akken arrac-nneɣ yakk arraw-nneɣ ad mlilen, ad myussanen. Mačči kan ad issinen kan idles-nneɣ, Leqbayel n wagar-nneɣ yakk i yellan dagi, daɣen akit ad myussanen, ad nexdem am akken i yiwet twacult. Daɣen akit tadukli-nneɣ daɣen akit tettɛawan igad i d-yettasen ar dagi d imaynuten. Ma d-iruḥ yiwen uqbayli akkagi deg winat d ajdid ar dagi, ad nessufeɣ awal, ad nberreḥ belli atta yiwet twacult tusa-d, i wakken ad ten-nɛiwen, ama d as-d-naf axxam, ama di leḥwal n wexxam, ad sen-nmebli yakk axxam deg winat, anakit. Et puis, mačči kan akki kan, de temps en temps, daɣen akit, ma yella kra i yettilin di tmurt, daɣen akit, nettebda daɣen akit ɣef tmaziɣt. Anagi d ayen nqeddec. Voilà, nniɣ-d ula d tilawin diɣen, nutenti. Nekkni ma k-d-iniɣ ṣṣeḥ, daɣen akit i yesbedden aṭas tadukli-nneɣ, leqdic n tlawin. Lukan mačči d tilawin i ibedden mliḥ di tdukli-agi, tadukli ur tettaṭṭaf ara 17 n sna ayagi. Qedcent ama ttekkit di LCA, tura le conseil d'administration, anat n tdukli-nneɣ nnefs tilawin. Tesɛa tlata tlawin i yellan. Anat di la CAOH. Tqeddcent, d nutni i yesbeddiden di tmeɣriwin, d nutni i yesɛan tarbaɛt-agi aynat n Tilelli, u nesɛa daɣen kit tesɣaray tamaziɣt, nesɛa daɣen kit tilawin i yesɣarayen dagi, i yesbedden ar tmaziɣt. Wa k-d-iniɣ ɣef tmaziɣt, daɣen kit nekkni deg uɣerbaz n tmaziɣt, llan inelmaden i yeɣran tamaziɣt uɣalen d iselmaden, uɣalen slemden tamaziɣt. Llan sin i nesɛa-ten. Nesɛa dagi daɣen kit deg uɣerbaz, nesɛa, wagi ilaq ad ẓren yakk aynat di tmurt n Leqbayel, nesɛa timɣarin, nesɛa tamɣart leɛmer tekcim s aɣerbaz, leɛmer tessin ad taru, txeddem isefra. Ihi deg uɣerbaz n tmaziɣt i tekcem dagi, teqqar leɛmer tekcim di ddunit-is di lakul, s aɣerbaz, teḥfeḍ tamaziɣt, tuɣal isefra-ines tettaru-ten s tmaziɣt. Tezmer ad tɣer, tezmer ad taru tamaziɣt. Yeɛni tadukli-agi tewwi-d aṭas i Leqbayel i yellan dagi. Yerra-d aṭas, u daɣen akit ad k-d-iniɣ, nekkni nesɛa aṭas, anat nettemlili d tdukliwin di Montréal, nqeddec yid-sen daɣen akit. Teḍra-d Montréal, dɣa Dda Usaɛid Saɛdun, netta si temdint n Montréal, wagi d leqdic s umata i d-yettilin dagi di Ottawa, yeḍra d acu d leqdic adelsan, d acu d tidukliwin iqeddcen di Montréal, axaṭer ilaq ad t-id-nini, axaṭer di Montréal i llan aṭas Iqbayliyen wala dagi di Ottawa, Mass Usaɛid? Ih, aṭas i yellan di Montréal, Allah ibarek. Bon, ma d-zwireɣ di Inas. Neɣ waqil tikwal tettarram-tt kan i tmeɣriwin di Montréal. Ad k-d-zwireɣ, ad k-d-hedreɣ ɣef Inas. Nesɣar depuis 2009, si 2009 ar ass-agi, ur yeḥbis ara uselmed n tmaziɣt. Ça fait qu'une année scolaire, à chaque fois, ma tekcem l'année scolaire dagi, ad tekcem tin n tmaziɣt, ad tekfu mois de juin. Inas txeddem yiwet tmeɣra, txeddem yennayer, tettimɣur, deg-s nettfaras tagnit-nni i wakken ad nejmeɛ cwiṭ iṣurdiyen i yal aseggas. Nxeddem une petite cérémonie diɣen à la fin de l'année, parce que nettak-asen arrazen i warrac-nni, bac ad ten-nessebɣes, ad ten-nencourager dagi tmeɣriwin. Llant tdukliwin i ixeddmen timeɣriwin, i ixeddmen les galas spécialement. Illa, ma bɣiḍ ad k-d-iniɣ, Yella le Centre Amazigh de Montréal, yella la Fédération des Amazighs d'Amérique du Nord, yella Carrefour littéraire de Montréal, d Leqbayel, yella le CCK, Centre Culturel Kabyle, yella une association daɣen Amitié Québec Kabylie, ugadeɣ i tettuɣ, teẓriḍ neɣ Dda Muḥend Lqayed Smith, parce que ma tettuḍ yiwen, tella tadukla Tafsut i ixeddmen ccɣel yelhan dans une partie de notre culture, la danse, la belle danse kabyle, Taseɛdit At Ḥemmuda, txeddem kan ccɣel-agi, ad tt-iɛin Rebbi, d'ailleurs, tinna, elle est fière de nous représenter sur toutes les scènes nationales québécoises et canadiennes, sans compter timeɣriwin-agi n Leqbayel. Donc, ad s-nerr tajmilt. Ẓriɣ ma yeshel, yewɛer, walakin ur zmireɣ ara ad d-niniḍ yewɛer. Qqaren-ak leɛtab ur yettneḥsab. Ticki teẓriḍ d acu tqesdeḍ, ur k-yesseɛyaw ara. Win yecban nekkini, bɣiɣ ad ḥefḍen warraw-iw taqbaylit, bɣiɣ ad issinen idles-nsen, tutlayt-nsen. Akken xedmeɣ, yusa-d, xas ad ɛettbeɣ, ur d-ḥettbeɣ ara leɛtab-nni. Parce que d lwaǧeb-iw i xeddmeɣ, je fais avant tout mon devoir de parent avant d'être membre neɣ acu. Donc, ma tettrebbiḍ arraw-ik, ur tezmireḍ ad d-teqqareḍ yewɛer, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ yewɛer. Fait que d lwaǧeb, ça fait que yeswa-tt lɛeb, ben, c'est ça. La teswiɛin llan wuguren, mais uguren-nni nettaf-asen-d abrid amek i sen-nettɛeddi. Nettiḥfiḍ, aseggas yesseḥfaḍ-aɣ leḥwayeǧ, aseggas nniḍen ad naf iman-nneɣ ça va mieux, puis de mieux en mieux, puis on gagne de l'expérience, et puis nxeddem tazmert-nneɣ. La perfection n'est pas de ce monde, akken qqaren, ulac wi yekfan iman-is, ma d yella d aɛerqub-nneɣ yeṣfa, nnig tezmert-nneɣ ulac. Ama d tazmert s tedrimt, ama s tmussni, ama s wayen i k-yehwan. Tanemmirt, tanemmirt a Mass Usaɛid Saɛdun. Si Montréal ɣer dagi, ɣer Ottawa, si leqdic n wergaz ɣer leqdic n tmeṭṭut, akka i d-yenna uqbel Dda Muḥend, ur teqqim ara ula d nettat tettferriǧ, lameɛna txemmel f yiɣallen-is. Gar leqdic ibaḥen i txeddem tmeṭṭut taqbaylit dagi di Ottawa, d tuzzya, neɣ ayen mi qqaren balade avec une robe kabyle, deg useggas-is wis 3 ussan-agi i d-thegga tuzzya.